Autoridade lokál no komunidade suku Luka ezije governu konstrui fila fali ponte Welolo ne'ebé kompañia Shonizé sobu iha tinan kotuk. Autoridade lokál no komunidade husi suku Luka, postu administrativu Viqueque Vila, munisípiu Viqueque, ezije governu hodi konstrui fila fali ponte Welolo ne'ebé kompañia Shonizé sobu, tanba kompañia promete atu konstrui fila fali durante fulan 6 nia laran, maibé to'o agora promesa la realiza no abandona de'it. Ho problema ne'e difikulta tebes komunidade husi munisípiu Manatuto no Viqueque nia movimentasaun iha área ne'ebá iha tempu udan. Ka, primeiru, ha'u agradese ba GMN, tanba bele buka tempu mai foti informasaun iha ami-nia suku, espesiál ba ami-nia aldeia uma boot iha Welolo. Hanesan horisehik, ita-boot sira mós sente iha fatin ida-ne'e. Ha'u atu informa hanesan ne'e. Ponte ne'e, se ha'u la sala, iha Juni 2023, mai sobu husi kompañia ida naran Shonizé. Momentu ne'e, komunidade mai halo intervensaun katak labele sobu ponte ne'e. Maibé sira mai ho despaxu, señór Ministru Obras Públikas agora, ho nia despaxu ida mai hatete katak sira sobu ponte ne'e, iha fulan 6 nia laran de'it sira halo fali. Na realidade to'o ohin loron ponte ne'e la hamriik. Tanba ne'e maka husu ba Sua Exelénsia Ministru Obras Públikas. Husu mós ba maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, nia hanesan Primeiru-Ministru, señór Ramos Horta hanesan Prezidente Repúblika, sira na'in-rua mak aman ba nasaun ida-ne'e. Favór ida tau mós matan ba ami fatin ida-ne'e. Tanba tempu naruk ona, la'ós foin lalais mak akontese. Tinan 4, tinan 5 mak akontese dezastre ida-ne'e. Imajina, komunidade sira iha sorin, atu lori de'it produtu lokál ba merkadu tenke atravesa mota ida-ne'e. Mas programa governu hatete katak konektividade hotu-hotu tenke iha. Atu nune'e fasilita komunidade lori sira-nia produtu ba merkadu. Agora, hanesan ita-boot sira haree rasik ho matan. Ida-ne'e, ita ko'alia ne'e konektividade. Tanba ne'e mak husu ba Sua Exelénsia Ministru Obras Públikas, se bele, urjentemente rezolve ida-ne'e. Komunidade sira sente triste no preokupa tebes ho problema ne'e, tanba tempu udan difikulta tebes sira-nia movimentasaun, obrigadu tenke hein oras ba oras hafoin ultrapasa mota referida. Ponte Luka Welolo, impaktu boot ida tanba komunidade liu atu ba hanesan Natarbora, ba Dili, ba Viqueque la di'ak tanba dalan nasionál. Difikulta tebes tanba ita haree ita-nia ponte ne'e ne'ebé mak estraga tanba ema atu liu ba Dili ka ba ne'ebé mak estraga i produtu lokál be povu nian mós atu hasai mós araska uitoan. I tanba ida-ne'e ami husi komunidade iha suku Luka liuliu Welolo oan, ami husu ba GMN atu hato'o ba iha governu parlamentu atu nune'e bele tau matan ba ami-nia ponte liuliu ba Welolo. Tanba iha ne'e komunidade barak, hanesan sira-nia produtu oan sira-ne'e sira lori ba merkadu karik, labele asesu tanba dalan la di'ak. Motór la liu, ema mós dala ruma ke la liu. Ida-ne'e mak ami preokupa tebes. Ne'ebé ho ida-ne'e ami hakarak husu ba governu ajuda netik ami. Tenke ajuda netik ba. Tanba iha haree ami-nia estrada ne'e la mós haree bee mós. Nia be 1, 2, iya, atu to'o 2 kilo, mas kala 1 kilo resin de'it. Ne'ebé ida-ne'e ami komunidade ki'ik sira ami sente ami triste, dala ruma hanesan atu moras iha Welolo karik, Rabai liu karik atu ba la di'ak tanba estrada la di'ak. Ne'ebé ami komunidade ne'e araska. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk konfirma asuntu ne'e ba kompañia Shonizé, tanba fatin konstrusaun ne'ebé lokaliza besik mota Welolo, odamatan xave metin no ekipamentus pezadu de'it mak para iha fatin refere. Ekipa kobertura, GMN.